auv hnamv nqox nyei jauv. Liuz, se ih hnoi mbuo mangc gaax gorngv taux, ih hnoi yaac fih hnangv mbuo gorngv taux hnamv, weic zuqc Ziouv Yesu ninh bun diuh siang-lingc mbuo. Ziouv Yesu ninh gorngv taux, Yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Ninh gorngv, mv diuh siang-lingc se yiem loz-hnoi daaih maaih nyei, mv baac loz-hnoi se maiv zoux cuotv. Kungx gorngv yiem nzuqc baengx maiv dauh zoux duqv cuotv, mv baac Ziouv Yesu daaih hinc cuotv norm siang-leiz bun mbuo yietc zungv buatc. Ziouv Yesu dorh hnamv daaih, liuz hinc cuotv bun mbuo buatc liuz, Ziouv Yesu ninh gorngv, Yiem naaiv mingh yie bun diuh siang-lingc, siang-leiz mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Hnangv ih zanc nor mbuo doqc, mbuo buatc jienv nyei yiem naaiv Yo^han Sou, mbuo buatc Yo^han, Ziouv Yesu nyei gong-zoh fiev njiec daaih bun mbuo hiuv duqv taux gorngv taux hnamv naaiv. Hnamv nyei jauv mbuo mv ginv, mv ginv haaix nzangc mienh, mv ginv haaix dauh, guai fai hngongx, jomc fai benx, mbuo mv ginv. Mouz dauh mbuo hnamv fih hnangv. Naaiv se benx Ziouv Yesu bun nyei leiz. Mv baac mbuo baamh gen hnamv nyei jauv nor ganh nyungc. Mbuo baamh gen yaac maaih nyei, mv baac mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv ganh nyungc. Mbuo baamh mienh se hnamv mbuo ganh nyei cien, mbuo nyei ceqv ndaangc, liuz caux hnamv mienh benx mienh, caux hnamv butv-zoih mienh. Taux guai nyei wuov deix, mbuo hnamv ninh mbuo. Mv baac mbuo duqv ninh mbuo hnamv mbuo, hnamv mbuo zungv hiuv. Mv baac Ziouv Yesu mbuo buatc mengh oc, mbuo buatc mengh Ziouv Yesu, mbuo hnamv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu hnamv mbuo ndaangc. Ziouv Yesu zoux cuotv daaih bun mbuo buatc Ziouv Yesu laengz diev yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih duqv njoux. Mv gunv meih hnangv haaix yaac baac, fai mbuo goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu oix njoux mbuo leih ndutv zuqc daic yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Hnangv nor mbuo jienv nyei mienh muoz-doic, mbuo doqc mangc yiem Yo^han Sou buatc 13 zaang 34 mingh taux mv deix Ging-Sou ninh gorngv taux, ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-leiz meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Ninh gorngv, Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei gorx-youz, yie nyei mienh fai yie nyei gorx-youz hnangv ih zanc nor. Ziouv Yesu ninh gorngv jienv nyei, ninh gorngv, Yie daaih naaiv se yie dorh naaiv daaih bun mbuo mienh muoz-doic. Ziouv Yesu gorngv, Yie daaih naaiv baamh gen se yie dorh hnamv daaih bun mbuo, bun meih mbuo zuqc maaih hnyouv hnangv nor naaiv. Laanh hnamv laanh. Mbuo buatc yiem norm baamh gen aqv, mbuo buatc mborqv jaax, daix jaax, hemx jaax, oix ziex nyungc, weic zuqc caa zuqc nduqc nyungc, caa zuqc yietc nyungc mv hnamv doic nyei jauv hnangv. Caa zuqc yietc nyungc mv hnamv doic nyei jauv nor, mbuo buatc maaih mborqv jiex domh jaax, mbuo buatc mborqv da'yietv nzunc hlo nyei, lungh ndiev nyei jaax da'nyeic nzunc. Naaiv se weic laaix maiv hnamv doic cingx mborqv mv deix jaax cuotv. Ih zanc naaiv maaih ziex dauh mienh corc gorngv jienv gorngv, buo nzunc wuov nzunc lungh ndiev nyei domh jaax haih mborqv, haih cuotv. Se weic zuqc ih zanc yaac mv maaih hnamv mienh aqv. Cuotv liuz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaiv, mv maaih hnamv mienh ndongc haaix camv. Liuz mv baac mbuo Ziouv Yesu mienh mbuo haih zoux duqv cuotv nyei, mbuo haih zoux duqv cuotv, haih bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo laanh hnamv laanh, weic zuqc Ziouv Yesu bun mbuo, Ziouv Yesu jiu bun mbuo gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih zoux duqv cuotv, mienh muoz-doic. Liuz cuotv liuz mv zeiz gan Ziouv Yesu mienh mbuo maiv haih mangc duqv buatc gorngv haaix dauh maaih hnamv nyei jauv ndongc haaix bun taux haaix dauh. Ninh gorngv, Yie bun diuh siang-lingc meih mbuo gan. Ninh gorngv, bun diuh siang-lingc meih mbuo gan dorh meih mbuo. Ninh gorngv naaiv diuh siang-lingc se oix zuqc laanh hnamv laanh. Yie gorngv hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Ziouv Yesu zoux cuotv hnamv mienh nyei jauv. Mbuo buatc Ziouv Yesu naaic, ninh gengh hnamv haic mbuo baamh mienh. Ninh, Ziouv Yesu yiem tin-dorngh guoqv njien-youh nyei, ninh se gorngv ninh mv hnamv mbuo baamh gen mienh naaic, ninh mv zuqc njiec daaih daic weic mbuo. Ziouv Yesu duqv longx nyei. Ziouv Yesu yiem tin-dorngh guoqv, Ziouv Yesu mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Ziouv Yesu yiem jienv nduov njien-youh, mv baac ninh korv-lienh taux mbuo baamh mienh naaiv doh naanc nyei mienh aqv. Buatc mbuo hungx jienv deic nyuoqc nyei jauv mingh, mbuo nyei zaux maaih jiex caaiv baamh gen, maaih jiex caaiv deic nyuoqc. Ziouv Yesu cingx daaih korv-lienh cingx njiec daaih, njiec daaih njaaux taux lungh ndiev maanc mienh hiuv duqv taux gorngv dongh wuov hnamv mienh wuov dauh njiec daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Mv baac maaih I^saa^laa^en Mienh maaih camv nyei ziex fingx mienh mv gaengh zieqv duqv gorngv Yesu se dongh hnamv mienh nyei gorn-baengc, dongh ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, mv gaengh maaih dauh hiuv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Yie jiu aqv, yie jiu bun mbuo dongh yie nyei hnamv nyei jauv. Yie jiu bun meih mbuo Yesu mienh ndaangc. Gunv baamh mienh ninh mbuo mv maaih, mv baac yie jiu bun meih mbuo, meih mbuo zuotc jienv yie nyungc zoux, baamh mienh haih zieqv duqv gorngv meih mbuo benx yie nyei mienh. Naaiv jienv nyei, mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor. Liuz mbuo buatc aac, dongh mv deix mbuo buatc Yo^han ninh yaac fiev mv deix Ging-Sou daaih bun mbuo hiuv duqv. Mbuo buatc ninh fiev da'nyeic buonv aac. Da'yietv buonv mbuo buatc Yo^han, da'nyeic buonv mbuo buatc ninh fiev da'yietv Yo^han aac. Mbuo buatc ninh fiev da'yietv Yo^han, Yo^han fiev biei buonv oc, da'yietv, da'nyeic, da'faam. Aengx Yo^han, mbuo buatc ninh fiev da'nyeic buonv se mv zeiz gorngv da'nyeic Yo^han oc, da'yietv Yo^han hnangv ih zanc nor mbuo buatc ninh gorngv taux dongh deix 2 zaang yiem 8 yiemc mingh taux 7 mingh taux 8 ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, yie maiv zeiz fiev diuh siang-lingc bun meih mbuo. Yie fiev nyei se loz-lingc, dongh zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc meih mbuo m'daaih maaih nyei. Naaiv diuh loz-lingc se meih mbuo haiz jiex nyei waac. Mv baac yie fiev diuh siang-lingc bun meih mbuo. Naaiv diuh siang-lingc yiem Giduc yaac yiem meih mbuo. Biux mengh se zien nyei. Ninh gorngv weic zuqc meih mbuo, weic zuqc hmuangx oix jiex, ninh zien-zien njang oix cuotv daaih zungv ziux jienv aqv. Mbuo buatc baamh gen naaiv hnamv mienh nyei jauv benx hmuangx nyei sic. Ninh gorngv taux zinh ndaangc hmuangx nyei naaiv loz-lingc, loz-lingc nyei jauv benx hmuangx nyei jauv. Loz-lingc benx hmuangx nyei jauv weic zuqc haaix nyungc? Zinh ndaangc loz-lingc se nyaah jaauv nyaah, nzuqc baengx jaauv nzuqc baengx, win jaauv win, wangv jaauv wangv. Loz-lingc se hnangv nor. Mv baac naaiv benx hmuangx nyei sic. Naaiv benx daix mienh nyei jauv, hoic maengc nyei jauv. Hnangv ih zanc nor, mv baac Ziouv Yesu gorngv, Yie daaih naaic, yie mv zeiz longc mv deix loz-lingc hnangv nor hmuangx nyei jauv. Yie daaih yie bun norm njang. Njang naaiv se benx ziux jienv bun mienh mangc duqv buatc zien hnamv nyei jauv, laanh korv-lienh laanh. Mbuo mienh muoz-doic, yie buatc norm dorngx haiz jienv nyei bun mbuo taux mbuo mienh muoz-doic nor, bun mbuo yietc zungv dorh daaih caux jienv corng, dorh daaih hnamv mangc gaax, mbuo maaih hnamv nyei ndongc haaix camv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo da'yietv mbuo gorngv camv haic aqv, mv baac mbuo zuqc zieqv duqv Yesu bun nyei hnamv. Mbuo buatc Ziouv Yesu nyei hnamv da'yietv, ninh hnamv ninh nyei hmuangv doic ndaangc. Ninh nyei hmuangv doic naaic Ziouv Yesu naaic, ninh cuotv seix yiem Maa^li^yaa mbuo, Yosepv mbuo ziex dauh gu'nyuoz naaic, ninh cuotv seix yiem naaic biauv zong gu'nyuoz naaic, Ziouv Yesu maiv nzaeng jiex jaax. Ziouv Yesu maiv caux ninh maa mbuo doix-dekc nzaeng jiex jaax naaic. Ziouv Yesu hlo taux 12 hnyangx, Ziouv Yesu muangx ninh nyei domh mienh nyei waac taux daauh taux mueiz, mv maaih nzaeng jiex haaix nyungc. Hnangv nor mbuo buatc Ziouv Yesu zoux norm nyungc zeiv yiem hmuangv doic gu'nyuoz benx hnamv nyei jauv cuotv daaih. Liuz nor mbuo buatc Ziouv Yesu yangh naaic daaih, mbuo buatc Ziouv Yesu ninh cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih ziex dauh mbuo buatc gomh huv nyei baengc. Mbuo baamh mienh hnangv nor biaux, biaux go nyei weic zuqc gomh huv nyei baengc daaih naaic mbuo gamh nziex haic, haih jiex mienh. Liuz mv baac Ziouv Yesu ninh baeng zaqc nyei mingh lorz wuov deix gomh huv ga'hlen nyei jauv jiex naaic. Wuov deix mienh gorngv, Ziouv Yesu aac, korv-lienh deix yie mbuo. Ziouv Yesu gorngv, Mbuo qiemx zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv, Yie mbuo oix longx, yie mbuo nyei baengc oix longx. Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc longx baengc. Mbuo buatc normh ndung nyei mienh, maaih baamh mienh aah, maiv oix gorngv waac weic zuqc aqc duqv gorngv haic normh ndung nyei mienh oc. Aqc duqv gorngv maiv mengh baeqc. Maaih deix meih gorngv, meih gorngv caeng fai ninh gorngv imx, fai ninh gorngv imx meih yaac gorngv caeng. Gorngv maiv mengh baeqc, wingx jauv, wingx jauv mingh maiv laengz muangx. Mv baac Ziouv Yesu mingh taux wuov naaic gaax, Meih qiemx zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv, Yie muangx duqv haiz nyungc. Yie maaih ziangh hoc nyei sieqv dorn mv baac caux yie gorngv waac aqc nyei nyungc, weic zuqc yie hnangv jangx hnangv normh ndung nyei mienh nor. Duqv zien ndung, mba'jaa ndung, mv baac zien, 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 naaic nyei sieqv dorn hiuv hnangv nor aqc haic nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo longc noiv nyei caux normh mv mbienc nyei mienh, normh mv mbienc gauh longx jiex normh ndung. Liuz aqc duqv muangx, aqc duqv gorngv mengh aqv. Mingh taux meih gorngv yietc nyungc, ninh gorngv yietc nyungc hnangv nor aqc. Mv baac Ziouv Yesu, ninh mbuo, Ziouv Yesu hnamv, Ziouv Yesu longc noic nyei mingh taux, zorqv mbu'ndongx nuqv jienv ninh norm kuotv daux gaux. Liuz ninh muangx duqv haiz waac. Ziouv Yesu gorngv, Meih nzuonx aqv, muangx duqv haiz naaiv mingh. Liuz hnangv nor mbuo buatc Ziouv Yesu ninh mv nqemh haaix dauh, ninh maiv gunv taux haaix dauh normh ndung, Mv gunv taux haaix dauh bun haaix nyungc baengc, mv gunv taux ninh ndongc haaix jomc, mbuo buatc Ziouv Yesu mingh taux wuov ndiev, maaih norm wuom-domh yiem wuov Ye^lu^saa^lem naaic, ninh heuc wuom-domh nzueic. Maaih butv baengc mienh ziex dauh naaic bueix jienv wuov, Ziouv, maaih dauh mienh naaic bueix lauh haic yiem naaic yietc nyeic za'lengh faah za'lengh hnyangx yiem naaic. Mv maaih haaix dauh oix mangc ninh, mv maaih haaix dauh oix korv-lienh ninh. Taux wuom dongz nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh dorh ninh. Ninh ganh gorngv mbuox Ziouv Yesu, Yie taux wuom dongz nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh dorh yie njiec. Yie ganh yaac njiec mv gaengh taux, dongh wuov henv wuov deix njiec ndaangc mi'aqv, jiem wuov nzuonx mi'aqv, longx mi'aqv. Mv baac yie naaiv yietc nyeic za'lengh faah za'lengh hnyangx naaiv, yie bueix naaiv, mv maaih haaix dauh tengx yie. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie daaih taux naaiv, yie daaih lorz meih. Ziouv Yesu mv hnangv gorngv yie daaih lorz meih, mv baac Ziouv Yesu daaih lorz ninh. Ziouv Yesu taux wuov hnangv. Ninh gorngv taux ninh nyei njien-youh, Ziouv Yesu gorngv, Meih zoux haaix nyungc bueix naaic aqv? Ninh gorngv mbuox Ziouv Yesu, Yie bueix naaiv, yie weic zuqc yie oix zorc baengc. Yie maiv haih dongz. Zunv norm wuom naaiv haaix zanc dongz nor, haaix dauh njiec ndaangc, ziemx ndaangc wuov dauh longx mi'aqv. Mienh nzuonx ziemx longx camv haic, mv baac maaih yie naaiv, haaix zanc wuom dongz nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh tengx yie. Yie bueix taux ih zanc. Liuz Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Meih mv zuqc zuov wuom dongz aqv. Yie dongh wuom dongz nyei Ziouv dauh. Meih jiez sin daaih nzuonx aqv. Wuom mv dongz, mv baac yie heuc meih dongz jiez sin daaih. Ninh gengh haiz jiez sin daaih, ninh haiz nzuonx duqv nyei. Ninh gengh nanv jienv, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Meih dorh jienv jiuc maah, meih dorh jienv meih jiuc nzuonx aqv. Ninh gengh dorh jienv jiuc nzuonx aqv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo butv baengc mienh mbuo yaac maiv oix. Buatc ninh bueix wuom hleix, maaih haaix dauh mingh mangc ninh? Maaih haaix dauh mingh korv-lienh ninh? Buatc wuom dongz, maaih haaix dauh liuc leiz? Maiv maaih haaix dauh. Mv baac Ziouv Yesu hungx jienv ninh mingh taux ndaaih ninh, weic zuqc wuov deix naaic ninh mbuo haih dongz nyei. Ziouv Yesu mv zuqc mingh naaic. Mv baac dongh maiv haih dongz dauh, Ziouv Yesu naaic ninh. Ziouv Yesu naaic gaax ninh, Meih zoux haaix nyungc bueix naaic? Jiez gorn caux ninh gorngv waac, ninh cingx gorngv mengh hnangv nor mbuox Ziouv Yesu. Mbuo mienh muoz-doic, Yo^han ninh gorngv taux yie dongh diuh loz-lingc naaiv zinh ndaangc maaih nyei, yiem gorn mbuo yaac haiz jiex nyei. Gorngv taux hnamv mienh naaiv, mv baac zinh ndaangc nyei hnamv se benx hmuangx nyei hnamv. Dongh haaix dauh zoux duqv longx nyei bun mbuo wuov deix, mbuo hnamv dangh, mbuo hnamv douc. Haaix dauh bun duqv nyaanh mbuo wuov dauh, mbuo hnamv ih jiex hnoi longc nzengc nyaanh la'kuqv mi'aqv. Haaix dauh zouv donx hnaangx kuv nyei bun mbuo nyanc, hnaangx yietv njiec liuz ga'sie mbuo yaac la'kuqv mi'aqv. Mbuo maaih haaix dauh gorngv joux waac longx nyei bun mbuo, da'faanh waac yietv zaamv mbuo yaac la'kuqv nzengc mi'aqv. Domh mienh yiem faix nyei dorh mbuo hlo daaih. Da'faanh domh mienh yietv jiex seix mbuo yaac la'kuqv domh mienh nyei en-zingh mi'aqv. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh nyei hnamv hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh ninh, Ziouv Yesu ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh hnamv mbuo naaic, ninh za'gengh hnamv taux daauh taux mueiz, laengz diev laengz hiuv ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Ninh gorngv, hnangv zanc ninh gorngv taux Yo^han cingx daaih gorngv taux Yesu nyei siang-lingc laanh hnamv laanh. Yesu hnamv mienh. Ninh gorngv mbuo oix zuqc hnamv mienh, oix zuqc korv-lienh mienh, oix zuqc tengx mienh. Mv baac yie jangx zuqc maaih dauh, maaih diuh gouv, nangv nyei siang-gouv. Maaih dauh mienh, maaih dauh mienh ninh zoux zunh doz mienh, ninh maaih norm jiu-baang. Maaih norm jiu-baang bun fienx cuotv taux gorngv ninh mbuo qiemx dauh zunh doz mienh yiem go nyei. Haiz gorngv ninh maaih norm jiu-baang qiemx zuqc dauh zunh doz mienh, yie mbuo mv maaih zunh doz mienh aqv. Ninh haiz fienx, ninh yiem go nyei mv baac ninh mi'aqv. Ninh mingh taux laengz tengx wuov deix benx zunh doz mienh yiem wuov tengx wuov deix, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo hiuv Tin-Hungh longx. Mv baac mingh taux wuov yiem hnyangx i hnyangx liuz, norm jiu-baang mv maaih yietc deix hnyouv hnamv ninh. Gorngv doqc mangc zanc, gorngv ziex nyungc bun ninh. Liuz hnangv nor yiem, yiem taux ninh diev mv duqv ninh cingx daaih suiv mingh. Mbuo buatc hnangv nor, Ziouv Yesu ninh gorngv, mbuo zuqc laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh zoux longx bun laanh, naaiv bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh yiem mbuo Yesu mienh nyei maengc. Se gorngv nor mbuo mv maaih hnyouv laanh hnamv laanh, mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu yiem mbuo nyei maengc fai maiv yiem. Hnangv ih zanc naaiv jienv nyei, mbuo buatc mienh muoz-doic, mbuo buatc Ziouv Yesu bun Yo^han fiev deix fienx daaih gorngv taux mbuo zuqc laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh. Jienv nyei, mbuo hmuangv doic gu'nyuoz gauh jienv jiex. Mbuo jienv taux hnamv mienh nyei jauv bun taux ga'nyiec, bun taux ziex dauh. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh, ninh ninh gorngv taux maaih haaix nyungc ndie longx nyei nyungc. Ninh gorngv taux ninh nor lorh nor, maaih haaix nyungc ndie longx nyei nor, ninh oix zuqc mbuox mienh hiuv, bun mienh caux jienv nyanc caux jienv duqv longx fih hnangv. Naaiv gengh longx haic. Yie jangx zuqc yietc dauh, yie mbuo naaiv njiec naaiv luangh njiec. Ninh dorh jienv yie mbuo i hmuangv mingh gaeqv jou wuov ngaanc. Ninh taux ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, Meih mv gaeqv jiex jou, meih hiuv duqv haaix norm dorngx maaih jou? Jou cuotv haaix nyungc dorngx maiv hiuv. Cuotv haaix mv hiuv, hnangv haaix nor lorz duqv buatc jou naaic, jou jaax yie ga'ndiev ndau-ndiev naaic, meih haaix nor lorz duqv buatc? Ninh dorh jienv yie mbuo i hmuangv mingh taux wuov, ninh gorngv, Meih paan maah, ndau ndiangx-gorn, norm ndiangx-gorn naaiv maaih i norm buo norm, meih paan norm dorngx maah, maaih nyei. Naaiv yie mingh paan gengh duqv norm. Ninh gorngv, Meih wetv maah, wetv norm daaih maah. Wuov qiex maaih wuov norm dorngx maaih norm mbuo mangc mangc mv cuotv. Liuz nor ninh gorngv ninh njaaux yie mangc, ninh gorngv, Meih buatc nyei naaiv nie hnangv nor naaiv, nie hnangv nor naaiv maaih aqv, jou yie naaic ga'ndiev, meih wetv maah, meih buatc aqv. Yie wetv gengh buatc. Ninh mbuox buo norm wetv, mv maaih yietc norm peux yietc zungv duqv nzengc daaih. Yie gorngv, Laengz zingh mbuo mienh naaiv. Naaiv lorz jiem lorz nyaanh nyei jauv mienh mv mbuox mbuo nyungc. Mienh mv za'gengh hnyouv longx, mienh mv mbuox mbuo. Hnangv nor mbuo buatc hnamv maaih hnyouv hnamv mienh nyei mienh zoqc nyei. Mv baac mbuo Yesu mienh nor mbuo zuqc camv nyei yiem jiu-baang gu'nyuoz laanh hnamv laanh. Mbuo buatc nduov Lomaa Sou mienh muoz-doic mbuo mangc yiemc nduov, yie se gaanv jienv nduov taan Tin-Hungh nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic siepv nyei. Hnamv daaih nduov mv lauh bun mbuo mienh muoz-doic haih duqv nzuonx biauv hitv kuonx. Mbuo mangc Lomaa Sou 13 zaang mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux ninh gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo ndueic เฉพาะ yiem norm deic-bung naaiv, mbuo qiemx zaeqv nyei deic-bung naaiv. Qiemx zaeqv nyei deic-bung naaiv. Yiem naaiv ih zanc naaiv yie hnamv daaih mv qiemx zaeqv nyei maaih mbuo yiem naaiv gu'nyuoz naaiv. Mv baac zoqc, aeqv, qiemx zaeqv nyei mienh gauh camv, yie yaac qiemx nyei hnangv nor. Liuz mbuo mv qiemx yietc nyungc, mbuo qiemx yietc nyungc. Hnangv nor mbuo, mv baac mbuo zuqc daaih hnamv mangc gaax Ging-Sou gorngv taux mbuo qiemx zaeqv nyei jauv hnangv nor. Maaih ziangh hoc mbuo qiemx baamh gen nyei zaeqv ni, qiemx credit card nyei zeqv ni, fai qiemx mbuo nyei lunv ni, taux ziangh hoc bun mbuo gengh haiz youx mv fungc mv oix bun nyei. Maaih ziangh hoc naaic mbuo nyei telephone bill fai haaix nyungc bill daaih naaic, yie naaiv ndongc haaix lekv zaih, weic haaix nyungc mv oix bun. Mv oix bun yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnoi jiex hnoi haiz simv duqv nyaanh bun oc, mv oix bun zaih. Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic yaac caux yie fih hnangv nyei, mv oix jaauv nyungc. Mv oix bun se yaac duqv nyei, mv baac caux mv oix jaauv caux jienv nyungc gauh fatv aqc. Liuz nor hnangv nor zaih mi'aqv, zuov taux mbuo oix jaauv nyei ziangh hoc gengh daaih yietc i zeiv fienx cingx daaih mv jiex mv duqv aqv. Nor cingx daaih jaauv nor zaih mi'aqv. Ninh mbuo baatc yaac baatc liuz aqv, gorngv yaac gorngv liuz aqv. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo jaauv taux hnamv mienh nyei zeqv fih hnangv nyei. Maaih deix mienh zoux longx nyei bun mbuo camv gorngv mv fungc, mv baac mbuo mv oix jaauv nzuonx, mbuo mv oix hnamv nzuonx, mv oix korv-lienh nzuonx, mv oix jaauv taux ninh nyei hnamv nyei zeqv nzuonx bun ninh. Hnangv nor Ziouv Yesu bun mbuo buatc bun Baulo fiev zeiv fienx bun mbuo Yesu mienh hiuv duqv taux gorngv mbuo zuqc jaauv ninh mbuo hnamv mienh nyei zeqv nzuonx bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo lauh haic aqv. Mienh muoz-doic, mbuo doqc deix yiem 13 zaang Lomaa Sou, mbuo buatc da'betv taux da'juov ninh gorngv, cin-maanc maiv dungx qiemx haaix dauh mienh nyei haaix nyungc zeqv. Ninh gorngv, kungx oix zuqc maaih nduqc nyungc zeqv hnangv. Naaiv se laanh oix zuqc hnamv laanh. Ninh gorngv, haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc mi'aqv. Leiz-latc gorngv, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx daix mienh, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Naaiv deix caux yietc zungv leiz-latc nzutv zunv gorngv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ov, ninh gorngv ndongc naaiv aqv, ndongc naaiv deix yietc zungv leiz-latc nzutv zunv gorngv mbuoqc naaiv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo hnamv mienh, mbuo mv oix jaauv nzuonx bun mienh hnamv mbuo camv nyei, mv baac mbuo mv oix jaauv nzuonx bun mienh hnamv mienh nyei zeqv. Mbuo yietc liuz qiemx mienh nyei zeqv taux yietc liuz hnangv nor. Maaih yie ganh maaih deix yie tov zuiz, maaih deix yie mv haih jauv mv nzuonx bun mbuoqc. Maaih deix mbuo zoux ziex nyungc longx nyei bun yie, yie mv baac mv haih jauv mv nzuonx, mv baac yie daux gaux liepc nyungc bun mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo hnangv oc. Ninh gorngv maaih deix mbuo nyei auv hnamv mbuo ndongc haaix camv. Hnangv hmuangx mbuo ga'ndiev mbuo gorngv deix hmuangx nyei jauv. Maaih deix mbuo nyei auv naaic hnamv mbuo camv gorx, mv baac mbuo corc se mv hnamv nzuonx bun ninh mbuo. Yie buatc yiem norm deic-bung se maiv nangc ndongc haaix, mv baac yiem mbuo deic-bung naaic maaih deix auv naaic hnamv gorx mbuo. Liemh ninh mbuo nyei mienh fingx yaac tiuv. Liemh ninh mbuo nyei mbuox yaac laengz tiuv, ninh mbuo nyei buoqc zaangc nyei jauv laengz guangc nzengc, aeqv, daaih benx nqox nyei buoqc zaangc. Laengz guangc jienv ninh mbuo domh mienh nyei buoqc zaangc, aeqv, daaih caux nqox juangc nyungc zaangc. Laengz guangc jienv nqox nyei, ninh mbuo domh mienh nyei muoz-doic, cien-ceqv yungz ninh mbuo dauh domh mienh naaic, guangc jienv naaiv daaih caux mbuo nqox. Zorqv mbuo nqox nyei domh mienh gorngv ninh mbuo nyei nqox, ninh mbuo nyei nqox fai ninh mbuo nyei maa. Zorqv nqox nyei maa daaih benx ninh mbuo nyei maa, nqox nyei die daaih ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei die, ninh mbuo laengz nyiemc weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo ndongc naaic. Mbuo dorh norm dorngx daaih hnamv. Maaih deix auv ndongc naaiv hnamv mbuo mv baac mbuo yaac mv hnamv auv ndongc haaix. Naaiv benx norm zeiv bun mbuo. Mbuo buatc fih hnangv nyei, maaih deix mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih deix mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo yaac laengz guangc jienv mbuo nyei m'jangc dorn nyei fiem-fingx, guangc jienv mbuo nyei eix leiz, m'jangc dorn nyei eix leiz. Mbuo laengz bien jienv mbuo nyei, maaih deix mbuo nyei buoqc zaangc ni, mbuo nyei last name ni, mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv, guangc jienv mingh caux auv yiem. Benx auv nyei buonc, auv zaangc haaix nyungc mbuo zaangc haaix nyungc. Auv nyei ong-taaix benx mbuo nyei ong-taaix, auv nyei die benx mbuo nyei die, ninh nyei maa benx mbuo nyei maa, nyungc-nyungc mv baac daaih taux mbuo zoux auv mienh corc se hnamv mbuo. Mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor nyungc. Mv deix korv-lienh nyei mienh muoz-doic. Jienv nyei bun mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo qiemx jienv zaeqv nyei oc. Se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo mv jaav auv nyei zaeqv, mbuo yaac qiemx jienv auv nyei zaeqv nyei. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo mv duqv hnamv mbuo ganh nyei nqox ndongc wuov meih, mbuo yaac qiemx jienv ninh nyei zaeqv nyei. Mbuo zuqc jaauv, zuqc jaauv nzuonx. Mbuo zuqc jaauv auv-nqox doic nyei zaeqv nzuonx bun ninh mbuo, ninh mbuo hnamv mbuo ndongc haaix. Yie jangx zuqc nduov, mv deix jauv naaiv maaih camv nyungc bun mbuo hnamv nyei. Maaih deix auv hnamv mbuo camv nyei, mbuo yaac mv hnamv auv. Maaih deix nqox hnamv auv camv nyei, mv baac auv yaac mv hnamv nqox yaac maaih yiem norm deic-bung oc. Liuz nor mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu hnangv nor mbuox mbuo, mbuo zuqc hnamv doic. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh duqv jaauv, mv baac yiem naaiv mingh mbuo jaauv aqv. Jaauv auv-nqox nyei zaeqv aqv, dongh ninh mbuo hnamv mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo deix. Mbuo jaauv, bun mbuo jaauv sung zaeqv mingh kuh yiem nyei nyungc. Mbuo auv-nqox doic nyei zaeqv yaac maaih, yiem deic-bung mienh jiu-baang doic nyei zaeqv yaac maaih. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh. Yie buatc, yie tov gorngv nor nyungc zeiv jouh, tov meih guangc nyei zuiz jouh zoih. Ninh maaiz duqv norm nduov waffle. Yie buatc ninh maaiz daaih aamx jienv fangx, ninh gorngv, naaiv Valentine nyei ziangh hoc yie maaiz norm lutv daaih weic Valentine bun nyei auv. Yie gorngv, o, longx duqv nyei, mangc mv mangc yie mv hiuv aqv. Naaiv yie dau nzuonx mbuox ninh, yie gorngv, jouh aac, ih hnyangx meih maaiz norm waffle bun auv, dieh hnyangx meih maaiz haaix nyungc bun auv? Yie haiz lamh daaih taux ninh gorngv, ih hnyangx yie maaiz lutv, dieh hnyangx yie maaiz lutv tuaqv bun nyei auv nyungc. Mv baac ninh dau nzuonx, naaiv se longx nyei. Longx nyei. Yie mv maaih yietc norm Valentine yie sorry bun nyei auv. Mv maaih yietc norm Valentine yie bun haaix nyungc ninh. Mv baac hmuangx yie bun norm fangx ninh, yie caux ninh aamx fangx, bun norm fangx. Naaiv baac yaauc nyei, yie yietc nzueic nyei, hmuangx yie nzueic, yunh jien aapv yie duqv mienh lui daaih cuotv yie nzueic, bun norm fangx nyei. Hnangv nor bun mbuo jaauv taux hmuangv doic nyei zaeqv, jaauv taux dongh wuov laanh hnamv laanh nyei zaeqv, bun mienh muoz-doic. Maaih deix mienh hnamv mbuo camv nyei, mbuo yaac mv hnamv nzuonx bun mienh. Maaih deix mienh ndongc haaix korv-lienh mbuo, mbuo yaac mv korv-lienh taux mienh. Mbuo ganh nzueic support mbuo hmuangv doic, jiex daaih mbuo jiu-baang doic, daaih mbuo a'nziaauc doic. Mienh muoz-doic, mbuo buatc hnangv nor, dongh mv deix Tin-Hungh ninh gorngv taux mbuo zuqc laanh jauv zaeqv nzuonx bun laanh. Liuz, mbuo buatc, mbuo aengx mangc yiemc. Mbuo mangc yiemc E^fe^so Sou, mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, Ziouv Yesu oix njaaux mbuo hmuangv doic. Mbuo yiem naaiv baamh gen baengh orn, longc baengh orn haih gunv duqv njiec, mbuo se zuqc laanh hnamv laanh. Liuz mbuo mangc da'5 zaang E^fe^so Sou da'1 mingh taux da'2. Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh, hnangv Giduc hnamv meih mbuo, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc bun Tin-Hungh nor. Hnangv nor, mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh a'hneiv haic. Tin-Hungh maiv oix mbuo nzorng doic oc. Tin-Hungh oix mbuo laanh hnamv laanh, korv-lienh laanh, haaix zanc yaac longx nyei nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo buatc ndau wuov mienh gox mienh ni, zueiz nitv fatv ni, souv nitv fatv deix nor, mbuo haiz tengx orv sui, tengx haiz orv sui nyei. Mv baac zien-zien mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, zueiz nitv fatv duqv nyei oc. Laanh hnamv laanh weic zuqc Tin-Hungh njaaux mbuo laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh. Yiem naaiv deix ninh gorngv Yesu, mienh se oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc weic zuqc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo zuotc baamh mienh nyei hnamv aqv. Baamh mienh se hnamv nyei ziangh hoc dangh baav hnangv. Baamh mienh oc, ninh se maiv haih hnamv yietc liuz, mv baac Ziouv Yesu hnamv mbuo yietc liuz, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei gauh jienv jiex. Liuz maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic, mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Liuz Yesu mienh, ninh gorngv Yesu mienh zipv jienv Yesu nyei siang-lingc ei jienv zoux. Naaiv deix se benx jienv nyei. Ninh gorngv da'nyeic joux waac, Yesu mienh yiem jienv hnamv nyei jauv nyei mbu'ndongx yangh. Ninh gorngv zuotc jienv Yesu nyei jauv mbu'ndongx yangh, hnamv nyei jauv, hnamv mienh zuotc yiem Yesu Giduc bun nyei siang-lingc. Hnangv nor mienh muoz-doic mbuo dongh mv deix naaiv laanh zuqc hnamv laanh weic zuqc mbuo zuotc Yesu nyei siang-lingc. Hnangv nor mbuo daux gaux dien oc. O yie mbuo cien orqc lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo. Maaih Ziouv Ging-Sou duqv Ziouv Yesu Giduc nyei waac njaaux taux bun yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz zuqc laanh hnamv laanh, jiu-baang doic, laanh oix zuqc hnamv laanh weic zuqc yie mbuo laanh bun maaih zaeqv qiemx jienv laanh nyei, dongh yie mbuo hnamv mv taux deix, yie mbuo yaac zuqc hnamv taux taux, dongh yie mbuo hnamv zuqc nyei yaac zuqc hnamv duqv zuqc. Laanh korv-lienh laanh bun yie mbuo jauv mv kang zaeqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac, dongh haaix dauh hnamv yie mbuo deix bun yie mbuo zuqc zieqv duqv gorngv zuqc hnamv nzuonx bun ninh mbuo. Naaiv se meih Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Laengz zingh meih Zaangc Diex Ziouv, tov Ziouv Yesu Giduc ceix fuqv bun yie mbuo mv deix mienh muoz-doic, norm jiu-baang doic buatc maaih hnyouv nyei laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh. Tov meih Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo oc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zanc dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Dien aqv ditv mbuo zoix buangh jiex.